hambai singtini basai bari bisiwo sini khoroksa ekdom belai active warrior sini bubagrani bin ma boydin sirang sita gai buskani ro baro bin man paithak panda singtini bin nukungo paisok paika bini mani je paithak pandawo sini patin tropte jemati sing bono kijafan kamu nangte hine singtini bono chuba chu khaibeka abo hakeno sing je mansak sini tibrasal to bisibak borok no sugya gai tamu hinani borok to asakene thiyo hakai thike de sing kam hamya sini buma bufam tun busang tun sing abai samuma khlare ro samurugo sing jemantui motinin simeya sing agi bama ken chubai tongo busang sing aba ken chubai tongnai je sungai borok tono to sung bono to sung suba su khlena ya bisibak sini tibrasa to bisibak sugya no gabo hakai sing jemantui sing patin trop thike sing subalai tongo jawo ya tini sini takung nago paichuba phagya bin mani je paithak pandago sini suba mani je rangkho kijafan kamu nangte hine sing phagi mani jotoni na hambai dan logi tongo sini upol sini basai subjonal ni by chairman tongo sini member khoroknai tongo gites ikobongma sini bungani khoi district ni tongo sini bonong nenes de boma ti jotono kaham kurung khane sing phayero subo phagya bono sing bono sanani muchungo borok to asekeno thiyo abo ma thine no ekono bukhano ta baidi sing kaham hamya apur bipor sing amo hakeno suba lai ma tonglai biskan lo abo khan agok ma thalai nai Tripura Tribal Areas Autonomous District Council TTAADC wishes everyone a very happy Independence Day.